Үтүө күннэн эһиги акцент биэриини көрөҕүт. Энергетиктэр күннэрин көрсө бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Энерго генеральный директорын солбуйааччы Ил Түмэн депутата Гаврил Николаевич Алексеев. Гаврил Николаевич, дорооболоруҥ. Дорооболор. Гаврил Николаевич Алексеев, Саха Энерго компания генеральный директорын бастакы солбуйааччы, Ил Түмэн депутата, 1979 сыллаахха Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр төрөөбүтэ. 2001 сыллаахха Санкт-Петербурдааҕы экономика уонна үп судаарыстыбаннай университетын бүтэрбитэ. 2013 сылтан саҕалаан Саха Энерго компания экономикаҕа уонна үпкэ генеральный директоры солбуйааччы. Бу соторутааҕы аҕыйах эрэ хонуктааҕыта Уһук Илин регионнарыгар уот тарыыбын Россия орто көрдөрүүтүгэр тэҥниир туһунан сокуон бүтэһиктээх ааҕыыны ааста. Онон кэлэр сылтан сокуон олоххо киириэхтээх. Бу туһунан көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэҥ дуо? Бу Государственный Дума эппикэ курдук сокуон барыла үһүс ааҕыытын ааста. Ол түмүгүнэн бу тохсунньу бастакы чыһылаттан 2017 сылтан сүүрбэ тохсунньу бастакы чыһылаттан сүүрбэ сылыгар эбэтэр үс сыл ити Дальний Восток баар тэрилтэлэргэ, ол эбэтэр энергокомпанияларга уотун тарифыгар компенсация оҥорорго диэн. Онтон ол компенсация механизмата буоллаҕына билиҥҥи туругунан бу Дальний Востокка баар юридическэй сирэйдэр Плата промышленныйдар промышленный тэрилтэлэр, чааһынай тэрилтэлэр, бюджетнай тэрилтэлэр эти юридическэй сирэйдэр диэн. Юридическэй сирэйдэргэ бу российскай тарифка тэҥнэтии оҥоһуллуохтаах. Онтон нэһилиэнньэ өттүгэр ити барбат, тоҕо диэтэххэ билиҥҥи туругунан холобура Саха сирин ылан көрдөххө, Саха сирин нэһилиэнньэтин тарифа орто Россия тарифын кытта тэҥ. Оччотугар предприятиеларга сыана түһэр буоллаҕына, өҥө сыаната түһүөн сөп дуу? Эһиги сабаҕалааһыҥҥыт хайдаҕый? Бастакы сабаҕалааһыммыттан өҥө сыаната түһэр. Уоннаттан өҥө сыаната түстэҕинэ сыана тохтуохтаах, сыана үрдүүрэ тохтуохтаах, бытаарыахтаах. Уоннаттан уот сүрүн сыаната түстэҕинэ били биһи экономика сүрүн хааччахпыт көтүллэн, биһи экономикабыт бу услуга өттө, оҥорон таһаарыы өттө күүскэ хайдыахтаах диэн өйдүүбүт. Сөп. Гаврил Николаевич, онтон ити хардарыта субсидиялааһын суох буоллаҕына, нэһилиэнньэҕэ тарыып намтыы диэн эмиэ хаһан эрэтэн турардааххыт дии? Ити баар буолата биһи уонтан тахха сылы ити вопроһу турордубут. Ол курдук биһи бу Сахаэнерго тэрилтэ бу хоту улуустар уотунан хааччыйар, онно ол перекрестный субсидирование хүрүн туга дьайыыта бу Саха уоту төлөөн олорооччуларга буолар диэммит уонча сылы кииристибит, туруорустубут. Онтон бу ити боппуруоһу элбэхтэ туруорбутун кэннэ бу Юрий Петрович Трутнев ити боппуруоһу өйдөөн бу Саха сирин эрэһигэр буолбакка уопсай Дальний Востогу боппуруоһун инник быһаарыахха сөп диэн ити Саха сиригэр эрэ буолбакка уопсайынан Дальний Востокка баар боппуруос диэн туруорсан билигин бу ити биһи боппуруоспун улаатынаран хабаатынаран уже сыалам аан бу Дальний Восток иһинэн быһааран эрэллэр диэн өйдүөх ханаан. Онон сокуоҥҥа уларытыллар киирдэхтэрэ дии электроэнергетика сокуоннарыгар. Биһиги бастаан туруорсарбытын холобура бюджеттан көрүөххэ диэн ити разницаны холобура 6,8 миллиард этэ. Бу 16 сыллааҕы Саха энергетиканы онтон билиҥҥи ааҕарбытынан 13 миллиардга дылы холобура уопсай Саха иһинэн үрдүнэн итинник эбии хаччы киирэн бу 13 миллиард хокковайга тиийэ уокка чэпчэтии барыахтаах. Уопсай суммата. Саха сиригэр оччоҕуна хас бырыһыан түһүөн сөбүй? Онтон билиҥҥи арааһынай ааҕыылар бааллар, ону механизмата уонна бэрээдэгэ учуоккайдана илик. Уопсай көрүүнэн биһэн бырыһыаҥҥа дылы түһүөн сөп диэн. Тэрилтэлэргэ уонна бу юридическай эрэйдэргэ. Оччотугар оскуолаларга, оҕо саадтарыгар эмиэ түһэрдиэн биһөйдүөхтээхпит буоллаа дии? Оскуолаларга, оҕо саадтарга, бюджетнай тэрилтэлэргэ, оннуттан бу үрүҥ ГУП ЖКХ коммунальнай хаһаайыстыбабыт өҥөтө эмиэ чэпчиэхтээх диэн өйдүөхтээхпит. Онтон ити Өлүөхүмэ Бүлүү бөлөх улуустарыгар үрдүк күүрүүлээх уот линията киирбитэ дии хаста сыллааҕыта. Онон билигин олохтоохтор ититиинэн туһаналларыгар сорохтор уотунан туһаналлар, сорохтор киин ититиигэ холбонуллар. Билигин манна балаһыанньа хайдаҕай? Өссө кэҥиэн сөп да, өссө холбонооччулар элбэхтэрин сөп дуо? Ити холбонооччулар өссө кэҥиэн сөп, уонна хайдыахтаах дии саныыбын. Билиҥҥи туругунан иннэ хааччахтыыр боппуруоһунан буолар иннэ үрдүк күүрүүлээх линияларбыт туруктара мөлтөҕүттэн буолар. Иннэ даҕаны өссө биир хайдыы барыахтаах, холобура бу мин депутаттыыр Үөһээ Бүлүү улууһугар үрүҥ хааччахтыыр боппуруоһунан буолар бу 220 киловольталаах уот линията бу Ньурбаҕа кэлиэхтээх бырайыагын быһыытынан ол хаччыта быһаарыллыбакка тутуллубакка билиҥҥи туругунан баҕалаах киһи барыта холбонор кыаҕа суох. Ол ол да буоллар төһө кыах баарынан ин холбоннулар диэхин аны билиҥҥи туругунан 200-тэн тахха ыал Үһээ Бүлүү үрдүнэн уотунан итиигэ холбонон дьэ күлүктэри илиминэн астына олороллор диэхин аана. Онто атын улуустарга хайдах эбитэ буола Сунтаарга, Ньурбаҕа? Сунтаардар эрдэ арый хаҕалаабыттара кинилэргэ оннук хааччахтааһын улахан суох. Онон буоллаах Сунтаардар уонна Ньурбалар арый ордук балаһыанньа олороллор. Ол гынан баран кини кэнниттэн кэлэр Бүлүү, Кэбээйи даҕаны умнаска түгэх олорор нэһилиэктэргэ онно быһаарылла илик диэххэ наада. Онно ити үрдүк күүрүүлээх уот Ньурбаҕа дылы кэллэҕинэ өссө да эбии быһаарыллыан сөп диэн токуйдум. Үбүлээһин суох диэтигитти. Онтон барыллаан быһыытынан хаһан олоххо киирэн сөбүйди? Онно буллааны билигин акционерная компания ДВУК диэн бар, Дальневосточная энергетическая компания. Ол буллаҕына проект оҥорон билигин үлэтин хаҕалыахтаах эһилгэттэн. Ол хаҕалаан аны икки сылынан ити үлэтин түмүктээтэҕинэ бу 19 сыллар диэки биһи ити үлэни эмиэ эбии хамсатаммыт ыытыахтаахпыт диэн. Сөргүтэн уже тутуу барыан эп буоллаҕа дии. Эбии холбооһун, эбии үлэлэһэн үлэ барыахтаах. Онтон ис ситимнэри тутууга, саҥардан оҥорууга Иннэ үрдээх ыарахан боппуруос диэххэ наада. Итиннэ ис ситимнэри туохтар эмиэ хааччахтааһыннара үрдээх элбэх. Ону Якутскэнерго компания ааҕарынан бу уопсайынан республика ис ситими саҥардыыга уонна тупсарыыга билиҥҥи саҥа требованияларга эппиэттиир гына оҥорорго 36 миллиард наада диэн ааҕан турар. Бу республика үрдүнэн. Аҥардас республикаҕа. Аҥардас республика үрдүнэн үрдээх элбэх хаччы. Ити биллэн турар биир да программа, биир даҕаны бюджекка уонна бу тэрилтэ даҕаны Якутскэнерго холобура инвестиционнай компаниятыгар аҥардас киирэн оҥоһуллар кыаҕа суох. Онон бу өттүгэр үлэ бара турар уонна ити федеральнай правительствоны кытта уонна атын да механизмалар толкуйдаан үлэ барыахтаах диэн толкуйдуубут. Онтон ити холобур гааһы киллэттэригэ курдук уот ситимин холбонууга туох эмит субсидия көрүллэр дуу олохтоохторго? Инне улахан субсидия көрүллүбэт. Тоҕо диэтэххэ инне уотунан холбонууга бэйэтэ даҕаны үлэтэ судургу. Сыаната удамыр да? Үлэтэ судургу уонна бу оборудованиета даҕаны атылаһар туохтара туох сыаната удамыр диэххэ наада. Онон нэһилиэнньэ бэйэтэ уонна били тарифын уонна тугун ааҕан суоттаан көрөммүт чахчы барыстааҕын билэннэр бэйэлэрин хаччыларынан киирэн тураннар кыра да буоллар кредиккэ киирэннэр итини оборудование бэйэлэрин тылаһаннар ин барыстааҕын билэннэр. Оччотугар холобур биир ыал төһө хаччыны иннэ барыан сөбүй? Иннэ холобура дьиэ квартиратыттан тутулуктаах холобура мин Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин Өргөт нэһилиэгин кытта баһылыгын кытта көстөһөр алта да алта холобура иэннээх диэни алта мөһөхтөн элбэҕи суоҕа төлүүбүт үөрэн кэпсииллэр. Холобур ыйдааҕы төлөөһүннэр. Аҥардас отопление. Онтон киллэттэриитэ холобур? Киллэттэриитэ буоллаҕына ол кини кэпсииринэн түөрт конвектор турарым диир. Орто сыаната буоллаҕына биир конвекторын 2-3 тыһыынча. Хайдах конвектор тураргыттан. Ону ааҕан таһаардахха олору 10-15 тыһыынча курдук иһинэн туоххун оборудованиены ылаҥҥын туруоруоххун сөп. Биир диэни холбооһун. Гаврил Николаевич, эн үлэлиир тэрилтэҥ Сахаэнерго хоту улуустары уотунан хааччыйан олорор. Билигин буоллаҕына аны сөргүтэр энергетиканы сайыннарыы боппуруоһа турда дии. Холобур буоллаҕына Баатаҕайга улахан кыамталаах күн уотунан үлэлиир станция үлэлии турар. Атын улуустарга эмиэ бааллар дии. Кэбээйигэ, Элбэх 10 станция бар. Бу Алдаҥҥа эмиэ бар, бу быйыл Алдаҥҥа оҥордубут. Икки станцияны Улууга уонна Үөһээ Аммаҕа. Онон буоллаҕына ити уонна быйыл икки станцияны Өлүөхүмэҕэ оҥордубут, Дэлгэй уонна Деппарай. Онон буолла ити ити түгэр биһи күүскэ үлэлии сылдьабыт. Үрдээх барыстааҕын уже бэйэбит бэйэбит инвестиционнай программа кыра да буоллар төһө кыалларынан түттүү курдук сылга станция оҥоро сылдьабыт. Онон буоллаҕына биһи ааҕарбытынан ити инник проектар барыстаахтара аҕыс сыл курдугунан бэһэтин толуйар диэххэ наада. Онон буоллаҕына инникитин даҕаны өссө хайыахпытын баҕарабыт, хайыннарыахпытын баҕарабыт. Оттон хаччыбыт кырыымчыгынан эбээстээн бэйэбит бу основной оборудованиебытын эмиэ хаччы угуохпутун наада диэн өйдөөммүт итини кыайан улаатынар кыахпыт Оччоҕуна кэскиллээх буоллаҕа дии? Кэскиллээх. Онтон Тиксигэ буоллаҕына тыал күүһүнэн үлэлиир эмиэ установкалар бааллар дии? Икки хаҥа станцияны холбоотубут. Быкап мыска. Ол эмиэ экспериментальный диэн тыал тугун үөрэтэ таарыйа диэн Китай туоттан дьутуттан атылаһан аҕалан икки станцияны холбоотубут. Онтон биирдэстэрэ үлэлии турар, иккиһэ буолбаттан кыра туох кэккэ биричиинэнэн холбоммокко эһиилгигэ көһөрүлүннэ. Ото биһи условиябытыгар төһө табыгастаах эбиттэр? Ити күн күн күҥҥэ холоон көрдөххүнэ тыал боппура үрдэх туох ыарахан соҕус диэххэ наада. Холобура ула биһи тыйыс условиятыгар кыһын өттүгэр ыарахаттардаах. Ол эбэтэр тымныы томороон тымныыга ити эргиэр туохтара механизмнара кыһын үлэлиир ыарахан хаҕыс, күчүмайдаах хаҕыс. Холобура күн буола турар, күн тыгарын тухары үлэлиир туох даҕаны хамсыыр үлэлиир механизм суох буолан өр турар. Онтон тыалынан үлэлиир буоллаҕына биллэн турар кыратык наһаа алыс тымныйдаҕына тоҥор эбэтэр буоллаҕына алыс күүстээх тыалга мээрдьанан хөптөн үөрэтэн көрөбүт. Холобура биһи тыалбыт буоллаҕына үрдээх 30 метр секундалы кытта күүстээхтик үрүөн хөп ол иһин турар станцияларга үрдээх сэрэхтээх буолуохха наада диэн аргыйаҕа биһи сэрэнэн тутта сылдьабыт. Оттон ити күн уотунан үлэлиир станциялар сылы быһа эргиччи үлэлииллэр да эбэтэр сааскыттан хаҕалаан дуу? Онтон бу хаамай тымныы кэмнэригэр биһиги бу сэтинньи ортотуттан тохсунньу бүтүөр дылы биһитини консервацияҕа диэн киллэрэбит. Ол эбэтэр күн кыччыырынан уонна тымныы улахан тымныылар түһэллэринэн биһигини тохтотобут. Уонна бу тохсунньу бүтүүтүн ыйыттан хаҥаттан холбооммут билигин ааҕан көрөрбүттэн хаамай элбэх итии уоту бу кини кулун тутарга уонна дьикти муус устарга биэрэр тымныы ыйдарга. Онтон булаан хайынын оннук элбэх итиини биэрбэт, тоҕо диэтэххэ бээтэ тиэр, онон били биэрэр туга күүһэ мөлтөөн хаалар бээтэ тиийэн. Онон бээнник хаҥа эбии уратылары көрөммүт эмиэттэн үөрэтэ сылдьыбыт бэйэбит. Онтон чааһынай киһи дьиэтигэр эргин итин туһанан хөптү? Чааһынай киһи туһанан хөптүүбүн, ол гынан баран билиҥҥи туругунан биир себестоимость эбэтэр биир киловатт. Дьоҕус станция, кыра кыамталаах станция төһө? Дьоҕус станциялары атыылыыбыт. Ол дьоҕус станциялар биһиэхэ атыыга бааллар. Сыаната төһөнү? Сыаната арааһынай. Баайтын мощноһыттан уонна тугуттан, объемуттан тутулуктаах. Ону эһи биһи сайтпытыгар киирэн эмиэ үөрэтиэххитин, билиэххитин сөп, билсиэххитин сөп. Холобур, мин чайник оргутарбар эбэтэр телефону зарядтыырбар төһө кыамталаах станция Онно 1-2 киловаттаах станция наада эһиэхэ. Ол 1-2 киловаттаах станция сыаната 100 иһинэн буолар. 100 тыһыынча иһинэн. Онтон билиҥҥи туругунан көрдөхпүнэ себестоимоһа биһи уоппут бу уотунан барар холобура уот тугу станциялара билиҥҥи электроэнергетикаҕа ыанта ыарахан буолан таххар. 10-12 хоккобайга курдук тэҥнэһэр орто сыаната. Онтон холобура бу билигин нэһилиэнньэ төрүүрэ 3 соккобай 13 хаччы. Онон буоллаһын биир бу туохтан центральный электроэнергия централизованный электроэнергия туттубут ордук биир барыстаах буолан тахха. Тоҕо биһиэхэ оннук диир буоллаха, биһи холобур Сахаэнерго орто тарифпыт 35 соккобай. 35 соккобай 36 хаччы. Онон буллаҕына Ити дизельнэй уматыгынан дизельнэй уматыгынан. Онон буллаҕына биһиэхэ холобура 35 соккобайтан кыра буоллаҕына барыстаах. Онтон була централизованныйга холобура эн 4 соккобай төлүүр буоллаххына 10 соккобайын биллэн турар барыһа суох буолан тахха. Ол иһин биһи бэйэбитигэр наадалаах диэммит уонна барыстаах диэммит сайыннара сатыыбыт. Уонна очоҕуна дизельнэй уматыгы иһи кэмчилээтэххитти. Вот дизельнэй уматыгы кэмчилээт. Холобур 2011 сылтан да 2012 сылтан этэ дуу? 2011 сылтан. 11 сылтан төһө уматыгы кэмчилээтигит? Сылтан сыл аайы биһиги где-то 15 миллион курдук хоккобайга кэмчилиибит, ол эбэтэр 500 тонна курдук сыл аайы. Ол холобура 11 сылтан ааҕан таһаардаххыттан бастаан аргыйаҕай, онну 15 тонна, билигин тиийэн 500 тоннаҕа тиийэ улаатынардыбыт. Эһиил өссө ханнык улуустарга, ханнык нэһилиэктэргэ бу маннык станциялары тутан киллэрэ былааннааххытый? Эһиил эмиэ үс нэһилиэнньэҕэ нэһилиэнньэлээх пууҥҥа бааллар былааммытыгар. Ону былаана билигин былааммыт чопчу бигэргэтиллэ илик. Онтон бигэргэтилиннэҕинэ эһиилгэттэн үлэбитин хаалыахпыт диэн толкуйдуубут. Баатаҕайга үлэлии турар станция бу Уһук Илин региоҥҥа саамай улахан станциянан биллэрди. Саамай улахан 1 мегаваттаах мощность. Төһө уматыы кэмчилээтэ? Билиҥҥи туругунан буллаҕына биһи уонча миллион курдук хокковай экономиялаатыбыт, ол эбэтэр тоннатыгар таһаардахпына 300 тонна курдук дизельнай топливо уматыгы кэмчилээтибит. Гаврил Николаевич, биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Эһигини кэлэн иһэр энергетик күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттаата Сахаэнерго генеральнай директорын солбуйааччы Гаврил Николаевич Алексеев. Көрсүөххэ диэри.